Groceries. Comestibles. Bread. Pan. Milk. Leche. Eggs. Huevos. Cheese. Queso. Butter. Manteca. Yogurt. Yogur. Chicken. Pollo. Beef. Carne de res. Pork. Cerdo. Ground beef. Carne molida. Fish. Pez. Shrimp. Camarón. Bacon. Tocino. Sausage. Embutido. Ham. Jamón. Rice. Arroz. Pasta. Pastas. Cereal. Cereal. Oatmeal. Avena. Flour. Harina. Sugar. Azúcar. Salt. Sal. Vegetable oil. Aceite vegetal. Coffee. Café. Tea. Té. Juice. Jugo. Water. Agua. Honey. Miel. Peanut butter. Manteca de cacahuete.